A herh rilmal khi si. Zeicah tiah si ahcun hika hin kan rak theih ding, kan rak i ruah ding ah ka ruahmi cu Hakha CDF khi um hna hlah sehlaw atu khi khutalei khi Hakha pawng kiangkam i ummi vialte minung hi kan um kho ti lai lo. Zeicah? Mifir zong an um lai, damiah ṭaih hmangmi zong an um lai, anmah ralkap zong an ra lai. An duhning paoh in khan bia in kan ti lai i in kan hrem cang lai. A fiangmi nan theih dih, nan hngalh dih cio. Asinain a taktak ti kan ti si ahcun kan ralkap pawl khi um hna hlah sehlaw Laimi Hakha peng area i a ummi pawl khi cu kan, kan um ti lai lo, ral kan zamnak sau tuk cang lai. Tuak hmanh u, ral kan zam ning dan hi Mizoram ah kan um atu ah Mizoram lawng zong si lo Delhi zong ah Laimi kan um. Muculawng zong si rih lo Malaysia ram ah kan um rih. Zeitluk in dah ral kan zam. Khikhi kan ralkap an um ko na mu hmanh in ral kan zam ning dan khi zoh hna hmanh si law zeitluk ngaihchia dah kan si. Laimi atu ah kan i sunhsak bakmi kan i zohthlah bakmi kan Lai thil thuam hmanh khi aa hruk ngam ding zong kan si lo tiah kei cu ka ruat tu ah khin a sungsa ti lo kan thil thuam hmanh khi ral kan zam tuknak ah a sungsa lei ti lo i tuak hna usih i ruat hna usih kan ram mi hi tluk i a si bu hinin Kan ing kho maw, kan tuar kho maw, kan ralkap mikhitluk an kan dirkamh bu le ral in kan tuk piak bu hmanh in mikhitluk khin in ral kan zam si kaw. Kan ralkap hi um taktak hna hlah sehlaw zeitluk in dah ral kan zam rih lai ti bi kha a lang tuk hringhran. Kan hnulei ah ka celh bak lomi cu kan hnulei ah Kan aw ṭha. Kan singer. Laimi nih cun minthang bak kan i ngaihmi Sui Hluan Rem kan i ram a phan. A phanh ka airport an ṭum eh an don hna bia a chimmi kha Laimi pumpuluk nih i ruat hna seh ti ka duhmi cu palek nih in kan tlaih lai, palek nih in kan hrem lai ti a um ti lai lo ee ka lonh tak cang tiah a ti. Kha ka bia kha tuak hmanh aw Laimi nih kan zohthla bakmi kan i sunsak bakmi hna kan ṭha kan singer pawl hmanh khatluk khan in bia an chimmi kha na mitthli tla cio ma kai ka celh bak lo i tuaktan hna usih. Cucaah cun kan ral hi kan tei lo a si cun Laimi khi kan zaam dih lai. A te chia bakmi si. Kan zaam hrimhrim, zaam lo ngah lo. Atu hmanh ah kan zaam tuk cang. Kan nolh ta rih lai. Zeicahdah kan i sunhsak bakmi, kan i hmelchunhnak, kan atu i Laimi kan thuam kan timi Lai thil hmanh aa hruk ngam ding kan si lo tiah cutluk dirhmun cun kan um ka ti duhnak cu nihin ni ah mi ramdang ah kan va zam i mi ramdang ah kan um i kan hmai ah hngal tluk in kan hngal kho lo. Kan hmai aa panh tluk hnga ding le aa nuamh hnga ding tluk in kan i nuam kan i kan i tawlrel kho lo. Cu tikah a niam bik cem te kan phan. Ngaihchiatnak kan mitthli hi dong loin a tla ti kha fiang ten a lang mah kha zawn ah khan. Cucaah atu hi kan mipi zong nih ralṭha tein biatak tein kan dir lo a si ahcun kan sung cang lai. Atu hi a ceuh deuh bak kan si. Kan sunghnak dingah mi can ah duh. Kan awnnak dingah mah cen ah duh. Khakha dirhmun kha kan hngalh bak a hau. I tuak hna usih. Ral kan sungh a si ahcun atu Palewa zong kan sung lai. Kawl ralkap kan sung a si ahcun Palewa zong kan sung lai. Kawl ralkap zong kan sung lai. Sungh hnih sungh thum bak in kan sung lai kan zaam rih lai. Cucaah teirial taktak in kan um lo a si kan lung a fim lo a si ahcun hi nak hin in Laimi hi kan chuak rih lai i kan ram khi zei ram ah dah aa can lai kan ti si ahcun Kawlrampi ah Myanmar naingan ah a ummi kan ram tiah a cuanh in kan cuanh te lai. Zei hi dah ka tahchunh ti ahcun lo horhor khat chungpi fungvei a ṭha taktakmi an cin i vanzuang nih mah fungvei ei i rat i a tlak ngam fawn ṭung lo, a ei ngam fawn ṭung lo, lo kam i a helh le vanzong aw te awmi Laimi kan si te lai. Mah khakha philh hlah u. Zeitik hmanh ah. Mah caan kan phak te tikah cun kan ram khi vel in kan vel lai, a langhlat in atu bantuk hin in kan ram tilawng kan ti khawh lai, kan kaa lawng nih chim te lai. Khakha dirhmun kan phak hlan ah kan ralkap hna zong nih khi a lu a tlaimi hna nih ṭha tein ning kan tuah piak lo, ning kan ruah piak lo a si ahcun kan ram kan sung kho. Kan kaa lawng in kan ram kan ti khawh. Mizo nih atu i Rih tili dil khi Mizo tili dil a dawh bik, a thuk bik, a ṭha bik kan ngeihmi cu Rih tili dil a si. Myanmar ram ah um an ti cu. Khi bantuk khin in kanmah Laimi zong nih kan ram cu Chin ram a si, Kawlram ah a um tiah kan ti ve te lai. Khakha dirhmun kha ṭih a nung bakmi si. Kan lamhmi vawlei, kan lamhmi vawlei hika i US ram le Canada ram le Australia ram hi nihin ni tiang ah Mirang pa nih a ka timi cu biatak deuh tein a ka hal le khoika minung dan a si a ka ti. Myanmar ka ti. Myanmar ka ti ṭha tein a thei lo. Myanmar cu China pawng i ummi si i Myanmar kan si nain kan state cu Chin state si ka ti. Ṭha tein ka ti hnu lawng ah aw mah miphun cu man an si te nihin ni tiang ah hin ramdang ah kan phan kan ti ko zongah na ram khoika dah si tiah an kan hal i kha ka fak pin tuaktan hna si ti kha ruat hna si ti kha som kan duh hna tuaktan hna seh kan ralkap zong nih mipi hi Hi bantuk hin in kan lem hna lai i kan duh ning paoh in a caan rem rih lo, a caan si rih lo, kan ti lengmang hna lai, kan thawn lengmang hna lai i a donghnak ah kan phisin khawh te rua lai tiah kan ralkap pawl zong nih ruat hlah u. Mipi pawl zong nih mipi pawl zong nih kan ralkap kha a hramhram loin raldoh fial ding zong si lo. A caan le a khor le a kha te ah kan tuh khawh lo a si ahcun kan ram kan sung cang lai ti kha kei cu ka hmuh ning si cang. Atu ah Palewa ram khi foi ten kan la kho ti lai tiah hohmanh nih kan ruat ti lo. Zeicah an ṭhawng chin lai, an thazaang ṭhawng chin lai, an ṭekṭek ṭha chin lai. Atu hmanh ah khin Chin miphun khi lut tu si tiah ti usila Palewa ram ah feitin kan luhter ti lai lo. Zei ruangah? Khika hmun ah khin Chin minung a simi cu umter in kan duh kho te lo men mi si. Cucaah cun kan ralkap pawl, kan mipi pawl atu te hin kan lung a fim e. Palewa zong a herh ahcun kan doh cang a hau. Kan Chinram zong ralhrang zong kan ṭhawl hna cang a hau. Cucaah hi cen te lawng ah kan um cang ti kha kei ka hmuh ning si. Nang tah zeitindah na hmuh ve? Fak pin khua na tuak tan maw? Tu ah hin ṭhut sawm na ṭhut rih maw? Khua dah na tuak tan? Ralrin ten um caan kan si ti kha kei ka hmuh ning si. Hi hnu pin lei ah ral an tuk taktak e kan mipi nih kan dirkamh hna lo si kan ralkap kan thah dih hna lai. Kan ralkap nih ṭha te ral ning kan tukpiak dih lo si cun kan ram kan sungh leng mipi zong kan lung zeitik hmanh ah a dam ti lai lo i a ngaihchia camcin lai ti kha chim ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. A hnu ah caan um sila kan peh ṭhan te lai. Hot na cung ka lawm.